Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi, sahabat HS Mas Tani. Semoga pagi ini dalam keadaan sehat walafiat dan semoga yang sakit cepat disembuhkan. Oke, sahabat HS Mas Tani, kegiatan pagi ini sebetulnya membabat lahan, namun karena berhubungan dengan mesinnya lagi nge-gym, jadi pagi ini kita langsung perbaiki. Dan kemarin sore sudah saya bongkar, sekarang tinggal pemasangan saja. Kita belikan blok dan piston baru tentunya. Oke, ikuti terus bagaimana pemasangan blok mesin babat. Oke. Dan blok yang baru ini ya. Ini sebelum kita pasang sudah kita bersihkan terlebih dahulu ya teman-teman. Ya, pemasangan saja. Kali ini saya menggunakan merek dari Tanika. Oke teman-teman, sudah terpasang ringnya. Tinggal kita pasang ya tentunya. Tapi jangan lupa pasang energi ya teman-teman. Sepertinya.
Oke guys, sudah terpasang, tinggal kita pasang ini ya.